Wel, mae am dyn eich sylw caredig y bore yma at yr adran a ddarllenwyd ar ddechrau'r cwrdd, sef yr ail benod o lyfr y datguddiad a'r adnodau cyntaf, yr adnod gyntaf hyd y 7fed adnod, sef y llythyr at yr eglwys yn Ephesus. At angel yr eglwys sydd yn Ephesus ysgrifenna. A beth hyn yma yw'r hwn sydd yn dal y saith siren yn ei law ddehau, yw'r hwn sydd yn rodio nghanol y saith gynwyllbren air yn ei dywedyd ac yn y blaen. Yng nghanol yr hyn a elwyr yn gyffredinol y dyddiau yma yn argyfwng yr eglwysi, ychydig iawn, hyd y gwni, hyd y gwela I, tepyn o sylw a roi'r i'r llythyron hyn at y saith eglwys. Llythyron ydynt oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist I hunan, trwy Ioan at saith o eglwysi yn Asia leiaf. Fe ysgrifennwyd nhw tua 95-97 wyd Crist, tua diwedd y ganrif gyntaf felly. Ac mae'r llythyron hyn yn berthnasol iawn I ni. Am fod yr eglwysi yma, chi'n gweld yn cynrychioli pob eglwys dan hael mewn gwirionedd. Hynny yw, mae nodweddion pob eglwys dan hael i'w gweld yn y saith eglwys yma. Dyma'r ffordd dwi'n derbyn hyn. Dwi ddim yn derbyn taw bod y saith yn golygu cyfnodau mewn hanes o gwbl, ond mae nodweddion. Hynny yw, mae eglwys y Tabernacl yma yn Rhysolfen yn debyg I un o'r saith eglwys yma. Ac felly mae'n fuddiol I ni I droi atynt, I weld beth sydd ganddynt i'w dweud. Mae dull a threfn y llythyron yn dilyn yr un patrwm mwy neu lai, ond yr un patrwm sydd i'r llythyron yma. Fe ddechreuwn ni, cyn mynd at y llythyr I hunan, fe ddechreuwn ni trwy ofyn rhyw gwestiwn gwaelodol fel hyn, beth yw hanfod eglwys? Beth yw hanfod eglwys? Wel, mae'r benod gyntaf, adnodau darllenau sydd o'r benod gyntaf yn dangos hynny yn eglur, ac mae yn mynd mewn i'r adnod gyntaf yn yr ail benod. At angel yr eglwys sydd yn Ephesus ysgrifenna, y pethau hyn y mae'r hwn sydd yn dal y saith siren yn ei law ddehau. Yr hwn sydd yn rodio yng nghanol y saith gynwyllbren air yn ei dweud. Nawr, mwyn deall hynny, mae rai fynd nôl i'r benod flaenorol. Ac ni'n ateb y cwestiwn trwy ddweud hanfod eglwys yw presenoldeb yr arglwydd Iesu Grist I hunan yn ydynt. Mae'r saith gynwyllbren air yn y benod flaenorol yn cynrychioli eglwysi. Mae pob canwyllbren yn eglwys. Iesu Grist sydd yn dal y ser yma, chi'n gweld y saith seren. Iesu Grist yw'r brenin
Corwnwch ef yn ben. Dyma hanfod eglwys felly. Nawr, te all mwy yr ysgrifenwyd y llythyr, i ni'n aros gydag un llythyr y bore. Ac fe ysgrifenwyd y llythyr cyntaf yma at yr eglwys yn Ephesus. At Ephesus. Gwni ddim os yna rai wedi bod i Ephesus yn y cwrdd yma. Wy'n gwybod mae yna teithiau yn mynd i'r saith eglwys yma yn Asia Leiaf. Ephesus, mae'r angel yma at angel yr eglwys yn Ephesus. Mae'r angel yn cyfeirio at weinidog yr eglwys. Mae'n cyfeirio at brif henadur neu henriad yr eglwys, yr un sydd yn pregethu yn fwyaf arbennig. Hynny yw, at yr arweinwyr. At yr arweinwyr. Mae hyn yn bwysig iawn. Dyma beth ni'n gweld yn y Testament Newydd ac yn y Beibl i gyd o ran hynny. Pan mae rhywbeth o'i le ar eglwys neu ar bobl ddiw, mae'r gair yn dod at yr arweinwyr. Tuedd y llytsoedd enwadol yw dod i'r bai ar aelodau am byd o dod i'r gwrdd. A nhw'n dod i'r bai ar y man rong, a'n ysgythyrol. Ar yr arweinwyr mae'r bai. Mae'r arglwydd Iesu yn dal ni arweinwyr yn gyfrifol am gyflwr ysbrydol yr eglwys. Nawr te, beth ni'n gwybod am Ephesus? Roedd Ephesus yn ddinas fawr, yn ddinas gyfoethog, yn ddinas ysblenydd, mae'n debyg. Roedd hi'n enwog am ei deml fawr i Diana. Nid Diana sydd yn y cyfieithiad newydd. Wedi anghofio beth. Simons, ydwch chi droi at feddaw nôl i fi. Dyna fe. Ond i ni'n gyfarwydd ar adnod yn dyfe mawr yw Diana'r Ephesiaid yn llyfr yr Actau yn dyfe. Ac fe wyddon ni, chi'n bod, oedd pobl yn dod o bell i'r deml yma o Diana. Ac roedd gofaint arian. Nhw'n wneud temle bach as o arian ac yn gwerthu nhw i'r Heryrnion yn dyfe. Nawr te, yr Apostol Paul oedd yn gyfrifol, fe oedd yr un a sylfaenodd a fi'n gyfrifol am sylfaenu'r eglwys yma tua'r flwyddyn 52 oed Crist, 52 AD. Paul ar ei ail daith genhadol. Fe arosodd am ryw ychydig yn Ephesus, y sefydlu eglwys ac wedi nath ymlaen. Ac yna ar ei drydedd daith fe ddath ac fe sefodd yn Ephesus am ryw 2 blynedd. Ac fe fendithiwyd ei weinidogaeth ef yn fawr iawn. Fe allwch chi ddarllen yr hanes yn llyfr yr Actau. Cyrwch nôl, mae'n gwerth darllen yr hanes. Fe fendithiwyd ei weinidogaeth gymaint nes i werthiant y gofaint arian yma disgyn yn ddifrifol o bobl ddim yn dod i addoli Diana ac felly dyn nhw ddim yn prynu'r temle bach ac yr oedd amphitheatr mawr yn Ephesus y chi ddarllen yr hanes yn yr Actau yn dyfe a dath na filoedd y tu gilydd yma i achwyn ar yr Apostol Paul.
Darlledwch ar hanes. Gret. Wonderful. Tapien fe losgwyd Deml Diana yn y flwyddyn 262. Ac erbyn hynny, oedd nifer yr addolwyr wedi mynd lawr gymaint, deith o ddim ati i adeiladu y deml o gwbl. Dyma ni. Nawr, dyna rhyw gefndir am Ephesus i hunan. Nawr, at y llythyr. Peth cyntaf welwn ni fan hyn yw bod yr arglwydd Iesu Grist yn canmol yr eglwys. Adnod 2 a 3. Mi a adwain dy weithredoedd di, a thlafur, a thymynedd, ac na elli oddef yr rhai drwg, a phrofi ohonod y rai sydd yn dywedyd ei bod yn apostolion, ond nid ydynt. A chael ohonynt hwy yn gelwyddog, a thioddefais ac y mae ymynedd gennyt, ac y gymerais boen mwyn fy enw i, ac ni ddiffygiais. Nawr te, bara teg, dyma ganmoliaeth uchel ar yr eglwys yn Ephesus. Dyma nodweddion ragorol mewn eglwys. Ynddo fe? Mae yna sel yma ymlith yr aelodau. Mae yna frwdfrydedd yma ymlith yr aelodau. Nodweddion gwerth i cael nhw mewn unrhyw eglwys mewn gwirionedd. Maen nhw'n gwybod beth yw dyfel barhau yn wyneb anawsterau. Treni mawr na fydde mwy o hyn i weld yn eglwysi Cymru y dyddiau hyn. Dyfel barhau. Mae'n straeon difrifol i gael yng Nghymru a fi ddim dechrau ar un nawr. Maen nhw'n i'w canmol yn fawr iawn. Yn y wir, maen nhw'n cael eu canmol am rhywbeth arall hefyd yma ni'n. Mae i weld yn yr adnod, yn yr ail ran o'r ail adnod. Ac na elli oddef yr rhai drwg, a phrofi ohonynt yr rhai sydd yn dywedyd ei bod yn apostolion, ac nid ydynt. A chael ohono twynt yn gelwyddog. Yna rhyw gyfeiriad hefyd at y Nicolaiaid hefyd yn y 6 adnod, i bod nhw'n cysau y Nicolaiaid. Nawr te, mae rhain yn cael eu canmol am ei gofal dros yr athrawiaid, dros y gwirionedd. Mae Iesu Grist yn ei canmol nhw am ofalu am y gwirionedd, am yr athrawiaeth. Be sydd wedi digwydd, mae'n amlwg bod yna rhyw rai wedi dod mewn i'r eglwys ac wedi dweud taw apostolion ydyn nhw. Ond yw'r eglwys ddim wedi gwrando arnyn nhw, ddim wedi credu nhw, chi'n gweld. Maen nhw wedi gwrando arnyn nhw, wedi rhoi prawf arnyn nhw. A maen nhw wedi cael ei bod nhw'n ddiffygiol. Dyn nhw ddim yn apostolion. A maen nhw wedi atal nhw'r abregethu. A maen nhw'n cael eu canmol am hyn, chi'n gweld. Roedd yr eglwys wedi gwrthod. I gwrthod nhw. Am nad oedd i athrawiaeth nhw yn unol a chysondeb y ffydd. Nawr te, pe buasa eglwys yn gwneud hynny heddi, fe fuasau'n cael ei galw yn anoddefgar, intolerant. Ond mae Iesu Grist yn ei canmol nhw. Mae yna gwestiwn yn hyn, chi weld, pwy yn ni'n dilyn? Oed ni'n dilyn y byd? Neu ydyn ni'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist? Mae gwestiwn mae'n rhaid i'r enwadau ac eglwysi yn gyffredinol ateb yn y dyddiau hyn. Yn y gymryd o bethau rhyfedd yn mynd mlaen, ydyn ni'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist? Ai nad ydyn ni'n dilyn hiwmenistiaeth di-ddiw ar faterion eglwysig a moesol
Mae'n rhaid i chi'n gweld i ni fod yn anoddefgar ar brif wirioneddau'r ffydd. Ond nid yn anoddefgar yn erbyn personau. Ar te, we wneud y gwahaniaeth fan hyn. We must be intolerant as far as the truth of the gospel is concerned. But we should never be intolerant towards individual people and persons. Mae'r rhaid fod yn gwrtais yn erbyn yr rhai nad ydyd yn credu'r un ffordd o ni. Mae'r rhai gweddio dros y rhai sydd yn cyfeiliorni. Ond eto, sefyll yn erbyn i gau a thrawiaeth. A mae hwnna'n digon anodd. Mae eisiau gras i wneud hynny. I cadw'r gwahaniaeth rhwng yr athrawiaeth a'r personau. Mae yna ganmoliaeth felly i eglwys Ephesus. Ond wrth ddarllen ymlaen trwy'r llythyr yma, fe welwn ni fod yna gurydd i'r eglwys hefyd. Adnod 4. Eithir yma i gennyf beth yn dy erbyn, am i ti ymadael ath gariad cyntaf. Ond yw yn rhyfedd. Dyma eglwys y byddai unrhyw weinidog yn neidio at y cyfle i gael galwad i'w bugeilio. Fysa unrhyw weinidog yn falch i gael galwad gan eglwys Ephesus. Ond mae'n ddiffygiol, meddwl Iesu Grist. Mae'n ddiffygiol. Mae'n rhywbeth o'i le yn yr eglwys. Dyma eglwys a fyddai'n cael ei chanmol yn fawr yn yr henaduriaeth neu yn y sasiwn. Ond mae'n ddiffygiol yng ngolwg yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld? Dyma ffordd i ni fod i edrych ar bethau. Mae'n ddiffygiol yng ngolwg yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld, mae'n hawdd i farnu eglwys ar yr olwg allanol yn unig. Ond ar olwg allanol yn unig. Ac yn aml iawn mae hwnna'n golygu nifer yr aelodau. Ond barnu o'r tu fas i ni. Yn aml iawn. Mae'r diffyg yn un difrifol, chi'n gweld. Colli cariad cyntaf. Chi'n gweld, dyw e ddim yn ddiffyg amlwg. Ydy e? Dyw e ddim yn amlwg o gwbl. Mae e'n ddiffyg sydd yn guddiedig. Mae popeth yn mynd ymlaen yn dda yn yr eglwys. Chi'n gweld, dyw'r Effesiad ddim wedi sylweddoli beth sydd wedi digwydd. Dyma dristwch y sefyllfa, chi'n gweld. Dyma eglwys yr ysgrifennodd yr apostol Paul lythyr mor ardderchog, mor ysbrydol iddi hi. Darllenwch y llythyr at yr Effesiad. Yn creu taw cylch llythyr ydyw, ond dwi'n dim ots am hynny. Dyw na ddim yn dim gwaniaeth. Mae'n llythyr agorol. Dyma'r eglwys. Ac mae'n ddiffygiol. Be sy'n bod? Be sy'n wedi digwydd? Cofiwch chi, fe wedes i bod yr eglwys wedi cael ei sefydlu tua'r flwyddyn 52 Anno Domini. 52. Fe ysgrifennwyd y llythyr yma tua 95, 97, rhywle ffordd. Fe welwch chi fod yr eglwys felly yn rhyw
ddeugain oed, 40 mlwydd oed erbyn hyn. Hynny yw, yr oedd ail genhedlaeth wedi codi yn yr eglwys. Yr oedd trydydd genhedlaeth wedi codi yn yr eglwys. Bwysiced yw magu plant yn yr eglwys. Ac mae e'n hanfodol ein bod ni'n magu plant yn yr eglwys. Ydych chi'n ddeall i nawr? Mae wastad perygl y byddant yn mabwysiadu'r ffurfiau, y byddant yn derbyn y gwasanaethau, fe fydden nhw'n deall i'r addehelaeth iawn yr athrawieithau a hyd yn oed y moesau, ond yn colli realiti'r cariad at yr arglwydd Iesu Grist. Dyma beth sydd ar goll fan hyn. Reality cariad at Iesu Grist. Chi'n cofio'r hanes am y wraig yna yn dod at yr arglwydd Iesu Grist. Oedd ei wedi syfio'i arian, oedd ei wedi pyrnu unaint. Ac meddwl disgyblion, bobl yn ôl, mae chi wastraff ar arian. Beth mae'n neud? Beth mae'n neud? Gellu droi'r arian yma at y clodion. Na, meddwl Iesu Grist. Mae hon yn dangos cariad at Iesu Grist i hunan, i chi'n gweld. Nawr dyma'r cwestiwn mae rhaid i bob un ohono ni ofyn i ni'n hunan yn wyneb y llythyr yma. Dyma'r cwestiwn mae rhaid i ni ofyn yn y cyfundeb ac yn yr eglwysi yn gyffredinol. Ydyn ni'n caru Iesu Grist? Ni'n hoffi dod i'r cwrdd? Dyn, da iawn. Ond ydyn ni'n caru Iesu Grist? Llai sôn amdana fi fy hunan yn dyfed, does dim rhaid pwyntio bys at neb arall pan o'n i'n ifanc. Llai ddweud yn digon onest. O'n i'n mynd o gwmpas y capeli, o'n i'n mynd o gwmpas y cyrddau yn aml iawn mwyn y canu. O'n i'n hoff iawn o ganu ac oedd na ganu da, o'n na cynulleid fawel da pan o'n i'n ifanc. Dal i fod capeli llawn ar gyfer cyfan fawr canu er enghraifft. Ac o'n i'n mynd o gwmpas, os oedd unrhyw gwrdd yn un man, o'n i'n mynd, pan? Wel, o'n i'n disgwyl blaen, bys a canu da yna. Chi'n gweld? Y cwestiwn yw, ydyn ni'n caru Iesu Grist? Y peth hwnnw sydd yn ysgogi ni, y peth hwnnw sydd yn cadw'n gwasanaeth ni ragdirwyo i fynd yn ddyletswydd yn unig yw ein cariad ni at yr arglwydd Iesu Grist. Y mae'n moliant ni i fod yn fynegiant o'n cariad at Iesu Grist. Giswch chi flas ar gan ni fod yma nawr coronwch ef yn ben. Giswch chi flas ar gan Iesu difyrwch fe na i drud yw edrych ar dywyr. Mae yna gymaint o hwn yn gesau drafferth ofnadwy i ddewis yn mynd. Dim ond i ddewis 4 emyn ar gyfer y bore yma. Anobeithiol. William Sfantecelyn i chi'n gweld. Oedd e mewn cariad ar arglwydd Iesu Grist. I ni'n ymyfrydu yn y gair eich fel, a mae'n bod ni'n caru Iesu Grist. Mae sel a brwdfrydedd at y tabernacl yn ganmoladwy iawn. Ond os nag yw e'n codi o gariad at yr arglwydd Iesu Grist, mae e'n ddiffygiol. Fel eglwys Ephesus. Ac mae e'n tynnu curydd yr arglwydd Iesu arnom ni. Ond fe wylwn ni fod yr arglwydd Iesu Grist yn cynnig ateb i hynny, sef edifeirwch. Adnod 5.
Cofia gan hynny o bale y syrthiaist. Ac ydy fer ha a gwna gweithredoedd cyntaf. Iawn. Dyma ni. Mae hon yn adnod sy'n dysgu llawer i ni am agwedd yr arglwydd Iesu Grist tuag at bechu a tuag at y difyrwch. Fe gymerwn ni taw Cristnogion yw'r ein, Cristnogion sydd wedi oeri efallai. Rhywbeth o'na. Nid paganiad, mae'n galw ar Cristnogion sydd wedi oeri i edifarhau fan hyn, chi'n gweld. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Ac fe sylw ni ar unwaith i chi'n gweld yr hyn sydd yn yr adnod. Dyw'r arglwydd Iesu Grist ddim yn galw arnyn nhw i wneud pennid am eu pechod, penans, achos bod nhw wedi pechu, dyw'r Iesu Grist ddim yn gwneud ni o gwbl. Dyw'r arglwydd Iesu Grist ddim yn galw arno ni i ddangos rhyw gymwsiwn mawr gyda dagrau ac wylofain. Mae'n galw hynny o gwbl. Beth yw edifeirwch? Rwyndwch arna fe. Trwch nôl. Da gyd. Trwch nôl. Gwnewch y gweithredoedd gyntaf. Cirwch fi. Ach o'ch calonnau. Fel y gwnaeth eich tadau chi. Dyna'r cyfan dwi'n gofyn, meddwl. Cirwch fi fel eich tadau gynt. Dyma'r alwad ar aelodau i Ephesus. Dyma'r alwad arno ni yma, chi'n gweld, yn eglwysi Cymru. Troi nôl at Iesu Grist. Mae'n ffaith. Fe allwch chi gael mynd trwy wasanaeth. Pregeth, ac yn y blaen, gweddi, darllen, heb glywed y enw'r arglwydd Iesu Grist nes bod chi'n dod i'r diwedd. Dyla hwnna ddim fod. Rydwch ar yr emynydd am Iesu Grist a'i farwol glwy, boed miloedd mwy o sôn, a dweder pob rhywenaid byw mae teilwng ydyw'r ôl. Am Iesu Grist, am Iesu Grist. Mae'n emyn, maen nhw'n canu draw yn Bethan i'r Rydaman, amser y casgliad. Dwi ddim yn gyfarwydd emyn, cyfeithiad o'r Saesneg yw e. Mwy am yr Iesu. A maen nhw'n cael blas ar gan i hwnna yn Bethan i am anfod. Mwy am yr Iesu. Iesu, meddwl William Sant Egili, difyrwch fe na i drud. Fedrych ar diwedd. Hanfod ar efengyl yw Iesu Grist, ei berson, ei aber trosom ni, a'n ymateb ni iddo fe. Oedd na weinidog ar gapel Melyngwrt. Fe ddath yn enwog. John Thomas. Oedd yn cael ei nabod fel John Thomas Lerpwl yn y diwedd, ond fe oedd yn weinidog ar yr addoldy ac ar Melyngwrt. Ac mi'n digon llym oedd John Thomas, oedd yn licio tynnu i fesur ar bobl. So, os ych chi moyn gwybod siwr oedd eglwys Capel Melyngwrt yn yr 1850s, wel, darllenwch hanes John Thomas. John Thomas yn gweud hyn am Capel Melyngwrt, am yr eglwys yna. Ambell waith, meddwl fe, oedd yn cael ein anodd os oedd yna rai bethau oedd yn goffo dweud wrth yr eglwys. Ond, meddwl fe, dim ond i chi bregethu Iesu Grist i'r gynulleid yma. Ac o'n nhw'n tanio ar unwaith. Dyna fe. Tanio ar unwaith. Does dim llawer o danio yn y dyddiau yma. Hyd yn oed am Iesu Grist. Ond dyma yw yr alwad arno ni. Mae un peth bach ar ôl. Dim ond cyffwrdd â hwn. Adnod
yr ail ran o adnod 5 ac adnod 6. Mae yna fygythiad yma ac mae yna addewid yma. Oni de rwy fi yn dyfod, oni byddwch chi'n neud i ferhau, a dod nôl ata i, a fy ngharu i, meddwl fe, oni de rwy fi yn dyfod ata ta'r frys. A mi a symudaf dy gynwyllbren di o'i le. Oni ydi ferhau di. Byddai'n symud y gynwyllbren, a byddwch chi ddim yn eglwys dim ragor. Byddwch chi'n dod at eich gilydd efallai, ond byddwch chi ddim yn eglwys. Bydda i ddim na yn y canol, meddwl fe. Ond hyn sydd gennyt ti, dim ond cyffwrdd â hyn, dy fod ti yn cysau gweithredoedd y Nicolaiaid, a rai yr wyf fi hefyd yn ei cysau. Yw sect hereticaidd oedd y Nicolaiaid, fe ddewn ni nôl at rwyna rhywbryd eto. Be sy'n rhaid i ni wneud? Ffordd mae hwn yn effeithio arno ni yma yn Tabernacl, y bore yma. Wel, yr hwn sydd ganddo glistiau. Grandawed. Pa beth mae'r ysbryd yn i ddwedyd wrth yr eglwysi? Gwrandwch. Gwrandwch, na gyd sy'n rhaid wneud. Gwrandwch, a byddwch yn ifydd. I'r hwn sydd yn gorchfygu, a rodda fydd o fwytaw o bren y bywyd. Yr hwn sydd yng nghanol paradwys Duw. Mae yna anogaeth. Mae yna fuddugoliaeth. Mae'n drist nodi fod eglwys Ephesus ddim wedi ymateb, ddim wedi gwrando, a does na ddim eglwys yn Ephesus ers llawer blwyddyn bellach. Mae eglwysi yn rhai o'r 7 dal i fod. Roedd i gwrdd ar un i eto. Roedd y diwras i'n yna felly i wrando ar yr hyn mae e'n dweud wrthon ni. A bod o'i blaid beth bynnag a ddywed y byd o'n cwmpas. Mwyn ei enw. Amen. Yn mynd 224. 224. Mi welodd